Poi non ci sento E che devi sentire Lo devo dire sempre questa cosa Guarda come si muove l'Arcade Stick Vedi? A, B, C, D, non usi Tiri, passi e Shotkick Esattamente Se premi A più B fa un heal up Vediamo se c'è anche questa La difesa d'Italia E' famosa per la difesa d'Italia E' scaduto il tempo 4-4-2 4-4-2 L'ideale Ah, il gioco è che sceglie anche la formazione 3-4-3 3-4-3 E' ok, perché devi avere tu la palla? Perché sono un'Italia, è un berla Questa forse va il cross e il tiro Questa forse è il passaggio E' uscita a capire quali sono i comandi E' para Ok, tiro e passaggio l'abbiamo trovato E cioè, tiro e cross l'abbiamo trovato Manca il passaggio Ok, passaggio Questo è il passaggio Questo è il passaggio Sceglie invece Posso guardare il tiro C'è chi è il passaggio Se posso? No, ah il tiro Eh, una spinta rella Ah, ma lo fai tu niente Lo faccio io e fallo Freaky Portiere, vai No, matta Eh, non ancora, no? E' ancora una App B E' ancora una mossa Si alza la palla forse Grande gioco Grande gioco Grande gioco Eh, ti lo batta anche qui Non batterà mai Stombo All beautiful Ma rivediamo Con questa economia di tassi Non batterà mai Vai, te lo tirerai Ma amori Tutta la cena Ingiuritare E ho tirato in mano Le ho tirate in mano Dai, ma No, primo tempo Ah, vabbè Vincito Ah, c'è solo un tempo Non credevo a una seconda Non c'è un secondo tempo Peccato No c'è solo un tempo Allora No c'è solo un tempo Allora No c'è solo un tempo